D'Renault-Team huet mat engem 75 prozentege Verkaf un d'Lëtzebuerger Firma Genie Capital vum Gérard Lopez seng Zukunft an der Formel 1 geséchert. D'Renault-Team wäert am Joer 2010 mat engem neie Proprietär starten, behält awer och just nach 25 Prozent vun hirem Rennstall. Renault beschreift de Verkaf als Start vun enger neier Phas fir d'Formel 1 Programmer am Aklang mat de Spuermoossnamen an der Formel 1. Den Eric Lux, Partner vum Gérard Lopez bei Genie, schwätzt vun enger laangfristeger Visioun, Renault erëm un d'Spëtzt vun der Formel 1 ze bréngen. D'Schoulvakanzenzäit huet ugefaang an net nëmmen d'Lëtzebuerger wäerten sech dëse Weekend op de Wee an d'Vakanz maachen. Den ACL warnt an deem Kontext virun der Staugefor dëse Weekend an dëst och nach net bei all ze gudde Wiederkonditiounen. Besonnesch héich soll d'Gefor e Freiden Nomëtte sinn, ma och fir Samschdes soll et nëmme Schleefe virun goen op eisen Autobunnen. Den ACL réit dann och sech eventuell eréischt den 20 Dezember op de Wee ze maachen. Et gëtt weltwäit keng Famill, déi méi bekannt a méi beléift ass wéi d'Simpsons, a si feieren elo hiren zwanzegste Gebuertsdag. Déi no der Famill benannte Fernseh-Comic-Sendung ass mat zweedeitegem Humor a mat hire Parodien eendeiteg déi Sendung mat weltwäit dem gréisste Succès. D'Sendung war no kuerzer Zäit sou beléift, dass de Fernsehsender Fox Network en eegent Format draus gemaach huet, eng Zeechentricksendung fir Erwuessener. An den USA haten d'Simpsons hir Première de 17 Dezember 1989 an zanterhier sinn an den USA 450 Sendungen ausgestraalt ginn.